Chers frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous nous unissons dans la prière avec la force du psaume 119, un cri de l'âme pour une direction claire, une lumière sur nos chemins et la victoire face à tout mal. La parole déclare « Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier ». C'est la déclaration de celui qui a compris que sans la parole, tout devient obscur, tout se perd. Mais quand Dieu parle, même les chemins les plus sombres deviennent clairs. Si tu cries vers Dieu pour obtenir la direction et la protection sur ta vie et sur ta maison, écris ton nom dans les commentaires. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et marche avec nous chaque jour sous la lumière de la parole qui garde, qui guide et qui délivre. Maintenant, prépare ton cœur, car Dieu se lève et aucune injustice ne résiste. Le ciel est attentif et la réponse viendra avec gloire. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour, je me tiens devant toi avec un profond cri du cœur. Garde-moi par ta parole, éclaire chacun de mes pas par ta vérité, car sans elle je ne vois pas, sans elle je trébuche, sans elle je ne peux distinguer la voie de la ruse. Ta parole est lampe à mes pieds et lumière sur mon sentier, comme le proclame le psaume 119. C'est pourquoi je m'y accroche, non comme à un simple livre, mais comme à une épée vivante qui me protège dans les ténèbres. Je me lève aujourd'hui, non en comptant sur mes forces, mais sur ce que tu dis. Et si ta parole déclare que je suis protégé, alors aucun mal ne me touchera. Si elle dit que tu es un bouclier autour de ceux qui te craignent, alors je suis entouré d'un mur que l'ennemi ne peut franchir. Que ma boussole soit ta voix, que la direction de ma vie soit ancrée dans ce qui sort de ta bouche. Qu'aucun mensonge ne prospère là où règne la vérité. Qu'aucune obscurité ne s'installe là où ta lumière me touche. Je me prosterne avec humilité, mais aussi avec foi, car je sais que ta puissance n'a pas de limite. Aujourd'hui, je te demande ce que toi seul peux faire, un miracle. Pas une simple faveur, pas une solution quelconque, mais un mouvement du ciel si manifeste que personne ne pourra nier que c'est ta main qui a agi. Tu es celui qui a ouvert la mer pour Israël. Tu es le même qui a multiplié les pains, qui, dans le désert, a fait jaillir l'eau du rocher, qui a guéri par une parole et rappelé les morts à la vie. Alors je ne crie pas en fonction de ce que je vois, mais de ce que je sais. Tu fais encore des miracles. Tu fais encore fleurir là où plus personne ne croit. Tu continues d'étonner ceux qui osent te faire confiance. Alors Seigneur, touche-moi et libère le miracle qui glorifiera ton nom. Accomplis quelque chose de si grand que même les sceptiques se taisent devant ton œuvre. Mais je te demande aussi, Seigneur, de m'accorder ce que seul le ciel peut donner. Une bénédiction qui ne remplit pas seulement les mains, mais aussi le cœur. Une bénédiction qui apaise l'âme, qui affermit les pas, qui calme les tempêtes intérieures. Que ta faveur m'accompagne dans mes décisions, dans mes projets, dans chacun de mes pas. Que je ne marche pas au hasard, mais sous ta direction. Que je ne sois pas guidé par mes impulsions, mais par ta voix. Que je vois les portes s'ouvrir parce que tu as choisi d'honorer ma foi. Ta parole dit, dans le psaume 119, qu'elle est lampe à mes pieds et lumière sur mon chemin. Alors Seigneur, guide-moi avec clarté et pendant que je marche, protège-moi. Car je sais qu'il existe des attaques invisibles. Je sais que des pièges sont tendus dans l'ombre. Mais aucun plan de l'ennemi ne peut triompher. Si tu es devant moi, place une haie de protection autour de moi. Garde ma maison, garde mes chemins, que tout piège soit détruit avant même que je l'aperçoive, que tout nœud soit défait avant que je ne marche dessus, que toute flèche soit détournée avant même de m'atteindre. Revêt-moi de ton esprit afin que je marche avec discernement. Donne-moi une sensibilité pour entendre ce qui vient du ciel et rejeter ce qui vient du mensonge. Qu'aucune parole contraire ne s'installe dans mon cœur, qu'aucune accusation ne parle plus fort que ta promesse.
qu'aucune condamnation des hommes ne pèse davantage que ce que tu as déjà écrit sur ma vie. Délivre-moi de ce qui semble juste, mais mène à la ruine. Délivre-moi de ce qui brille à l'extérieur, mais est vide à l'intérieur. Délivre-moi des alliances trompeuses, des influences nocives, des lieux qui souillent l'âme. Tu es le Dieu qui agit en silence, le Dieu qui œuvre dans l'ombre, le Dieu qui prépare pendant que je repose. Apprends-moi donc à te faire confiance, même quand je ne vois rien, à te louer, même quand je n'ai pas encore reçu, à te servir, même quand le miracle tarde encore. Seigneur, en ce jour, je me présente devant toi avec foi et discernement, car je sais qu'il y a des batailles invisibles autour de moi. Je n'ignore pas les attaques cachées ni la rage de l'ennemi, mais je ne crains pas non plus, car tu es avec moi. Et si tu es pour moi, qui sera contre moi? Je me couvre maintenant de ton nom et je te supplie que ta présence m'entoure comme un bouclier de feu. Que nul mal ne me touche, que nul plan de l'adversaire ne prospère, que toute œuvre maléfique soit annulée par ta main puissante. Délivre-moi, ô Dieu, des regards envieux, des cœurs empoisonnés et des paroles chargées de venin. Que toute jalousie soit brisée, annulée, rendue inutile devant ta présence. Qu'aucun désir caché de destruction, aucune intention déguisée en amitié n'ait accès à ma vie. Toi, tu connais les cœurs, tu vois ce qui est caché. Là où je ne peux atteindre, ton regard pénètre. Là où mes yeux ne voient pas, ton esprit révèle. C'est pourquoi je te demande, montre-moi ce qui doit être éloigné. Délivre-moi des mauvaises alliances. Protège-moi même de ce que j'ignore encore. Il y a des paroles lancées comme des flèches, des mots prononcés avec mépris et sarcasme dans le but de décourager. Il y a des commentaires qui veulent me faire reculer, des décisions influencées pour semer la confusion, des jugements sans fondement, des critiques masquées de bienveillance. Mais aucune malédiction venue des hommes ne résiste à la bénédiction prononcée par le ciel. C'est pourquoi je rejette maintenant tout ce qui ne vient pas de toi. Tu es le Dieu qui ferme les bouches, le Dieu qui protège les siens, le Dieu qui défend même dans le silence. Je n'ai pas besoin de me justifier devant tous. Je n'ai pas besoin de prouver ma valeur à ceux qui me jugent sans justice. Car toi, Seigneur, tu connais la vérité, et ta justice est plus haute, plus sage, plus parfaite que tout argument humain. Alors je me repose. Je me repose au milieu des critiques, des regards tordus et des comparaisons injustes, car mon identité est fondée en toi. Je suis ce que tu dis que je suis, rien de moins, rien de plus. Et s'il y en a qui désirent ma chute, je les remets entre tes mains, non par haine, non par vengeance, mais pour justice. Que chaque piège soit défait, que chaque embûche soit dévoilée, que chaque plan secret soit mis en lumière avant de causer du tort. Je refuse de marcher dans la crainte de ce que les autres pourraient faire, car je sais en qui j'ai mis ma foi. Ton bras n'est pas trop court pour sauver, ta main est puissante pour protéger. Tu es une tour fortifiée, tu es un refuge au temps de la menace. Tu es une muraille autour de ceux qui se confient en toi. Garde aussi mon esprit, car je sais que bien des attaques commencent dans les pensées. Ce sont des doutes qui tentent de s'infiltrer, des insécurités qui cherchent à me paralyser, des comparaisons qui volent la joie. Je rejette toute pensée d'infériorité, de peur et de culpabilité. Je suis enfant de Dieu, je suis aimé. Chers frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous nous unissons dans la prière avec la force du psaume 119. Un cri de l'âme pour une direction claire, une lumière sur nos chemins et la victoire face à tout mal. La parole déclare « Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier ». C'est la déclaration de celui qui a compris que sans la parole, tout devient obscur, tout se perd. Mais quand Dieu parle, même les chemins les plus sombres deviennent clairs. Si tu cries vers Dieu pour obtenir la direction et la protection sur ta vie et sur ta maison, écris ton nom dans les commentaires. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et marche avec nous chaque jour sous la lumière de la parole qui garde, qui guide et qui délivre. Maintenant, prépare ton cœur, car Dieu se lève. Aucune injustice ne résiste. Le ciel est attentif et la réponse viendra avec gloire. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour, je me tiens devant toi avec un profond cri du cœur. Garde-moi par ta parole,
Éclaire chacun de mes pas par ta vérité, car sans elle, je ne vois pas. Sans elle, je trébuche. Sans elle, je ne peux distinguer la voie de la ruse. Ta parole est lampe à mes pieds et lumière sur mon sentier, comme le proclame le psaume 119. Et c'est pourquoi je m'y accroche, non comme à un simple livre, mais comme à une épée vivante qui me protège dans les ténèbres. Je me lève aujourd'hui non en comptant sur mes forces, mais sur ce que tu dis. Et si ta parole déclare que je suis protégé, alors aucun mal ne me touchera. Si elle dit que tu es un bouclier autour de ceux qui te craignent, alors je suis entouré d'un mur que l'ennemi ne peut franchir. Que ma boussole soit ta voix, que la direction de ma vie soit ancrée dans ce qui sort de ta bouche, que les décisions que je prends aujourd'hui soient fondées sur ta parole et non sur l'esprit du monde. Car marcher à la lumière de ta parole, même les vallées d'ombre deviennent sûres, même les chemins étroits deviennent solides. Même quand je ne comprends pas, je sais que je suis gardé. Ta parole me sauve du mensonge, m'éloigne du précipice, me protège de l'erreur déguisée en opportunité. Que ceux qui complotent contre moi soient confondus, car je ne marche pas selon les voies humaines, je marche dans la lumière de ta parole. Que ceux qui attendent ma chute soient frappés de stupeur, car ils verront que je ne suis pas seul. Ta parole va devant moi comme un feu dévorant. Elle ouvre le chemin, elle ferme les brèches, elle repousse ce qui est impur. Que toute attaque dirigée contre ma vie soit arrêtée par ce que tu as déjà déclaré. J'ai été choisi, et aucun assaut contre mon identité ne prospérera. Que ta parole soit le filtre de mes pensées, que mes réflexions soient protégées par ton esprit, que je sache discerner ce qui vient de toi et rejeter toute ruse de l'ennemi. Délivre-moi aussi des environnements contaminés, des lieux où l'air est lourd, où les intentions sont malsaines. Donne-moi la sensibilité pour partir avant d'être blessé, pour me retirer avant d'être corrompu, pour dire non quand tous attendent un oui. Je n'ai pas besoin de plaire à tous, j'ai seulement besoin d'obéir à ta voix. Et si cela me coûte des espaces, des alliances, des soutiens, qu'il en soit ainsi. Car tu es ma source, et quand la source est le ciel, il ne manque jamais rien. Revêt-moi de ton armure spirituelle, couvre mes épaules de ton manteau d'autorité, mets entre mes mains des armes spirituelles qui remportent les batailles invisibles. Que je ne me batte pas avec des mots vides, mais avec des déclarations enracinées dans ta vérité. Que je ne réagisse pas avec haine, mais avec discernement. Que je ne cède pas à la peur, mais que je marche avec audace. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde, et celui qui me garde ne dort pas. Le Seigneur est mon bouclier, mon secours, mon protecteur. Seigneur, que tout ce qui a été fait pour me blesser devienne témoignage, que toute injustice se transforme en honneur, que tout mépris soit remplacé par une reconnaissance venue d'en haut, que ce qui a été tramé en secret devienne une scène pour ta gloire et que nul n'en doute. J'ai été gardé par toi, soutenu par toi, défendu par toi, et non par ma force, mais par ta faveur. Comme les prophètes, je veux porter ta parole comme un feu dans mes os. Comme Josué, je veux la méditer jour et nuit pour réussir en tout. Comme Jésus, je veux l'utiliser comme une épée lorsque l'ennemi tentera de déformer la vérité. Seigneur, grave tes lois dans mon cœur, non pas seulement comme une connaissance, mais comme une vie. Qu'elle soit mon fondement, mon souffle, ma force quand les ressources humaines font défaut. Qu'elle soit ma défense, mon cri de résistance, mon phare dans la tempête. Délivre-moi de vivre selon les circonstances. Délivre-moi de réagir sous l'effet de la peur. Délivre-moi de marcher à l'aveugle. Je veux marcher dans la lumière. Je veux être guidé par la révélation, non par l'anxiété, par la foi, non par le doute, par ta voix, non par les pressions extérieures. Et même si tout autour est sombre, si ta parole est avec moi, je saurai où marcher. Car quand tu parles, tout s'aligne. Quand tu révèles, le chaos se tait. Quand tu ordonnes, même l'impossible obéit. Seigneur, ta parole est mon arme contre tout mal. Elle n'est pas seulement un réconfort, elle est puissance, elle est force de guerre, elle est bouclier contre les attaques visibles et invisibles. Et comme le révèle le psaume 119, ceux qui aiment ta loi ont une paix profonde et rien ne peut les faire tomber. C'est pourquoi je te supplie maintenant, lève-toi en ma faveur, Seigneur. Agis avec justice contre tout ce qui s'est levé contre moi.
que tout plan construit contre ma vie, contre ma maison, contre mon appel, soit brisé par la puissance de ce que tu as déjà déclaré. Que tout ennemi qui agit dans l'ombre soit confondu, que toute langue mensongère soit réduite au silence, que toute structure d'oppression s'effondre maintenant. Je prie contre tout esprit qui veut affaiblir ma foi, vider mon courage, éteindre mon espérance. Que ton feu consume les intentions cachées, que ton jugement fasse taire toute menace. Je ne me rends pas à la peur, car ta parole me donne autorité. Je ne plie pas devant la persécution, car il est écrit que le juste ne sera jamais abandonné. Garde mon esprit contre les attaques du mal. Que toute flèche lancée contre moi, par des paroles, des attitudes ou des intentions, retourne à la poussière sans atteindre mon être. Tu es mon défenseur, Seigneur. Tu es mon avocat fidèle, mon juste juge. Et je me place à l'abri de ta parole, car elle ne faillit jamais. Même si je suis attaqué de toutes parts, je reste debout, car je m'appuie sur ce que l'enfer ne peut renverser. Je me souviens de Daniel dans la fosse aux lions. Ce n'est pas la force physique qui l'a sauvé, mais sa fidélité à ta parole. Je me souviens d'Élisée, entouré par les ennemis, mais ceux qui étaient avec lui étaient plus nombreux que ceux qui étaient contre. Et moi aussi je me tiens ainsi, avec ta parole sur mes lèvres, la foi dans mon cœur et les yeux tournés vers le ciel. Si l'on tente de m'atteindre par jalousie, par colère ou par incompréhension, que ma réponse soit de rester ferme dans ta présence. Si l'on cherche à m'intimider, à me blesser ou à me faire reculer, que ma défense soit ta vérité. Si le mal tente de s'approcher de ma maison, qu'il y trouve un territoire scellé par la puissance de ta parole. Je te consacre tout ce que j'ai, Seigneur, ma vie, mes chemins, mes pensées, ma famille, mes projets. Qu'aucune brèche ne subsiste, qu'aucun piège ne tienne, qu'aucun enchantement ne fasse effet. Car lorsque ta parole habite en moi, aucun sortilège n'a de pouvoir. Seigneur, remporte pour moi les batailles que je ne vois pas. Combat pour moi sur les terrains où je ne peux poser le pied. Défends-moi dans les coulisses, dans les conversations que je n'entends pas, dans les décisions prises loin de moi. Que ta justice me couvre, que ta vérité me relève, que ta voix résonne là où l'on a voulu me faire taire. Que ton nom soit glorifié à travers chaque victoire. Car je ne veux pas seulement sortir indemne, je veux te glorifier dans chaque délivrance. Que l'ennemi sache que ma vie a un propriétaire, que tout esprit de provocation reconnaisse qu'une onction repose sur moi, que ceux qui souhaitent le mal voient ta main agir avec puissance. Non pour me venger, mais pour montrer que celui qui craint le Seigneur n'est jamais seul. Que chaque tentative de chute me voie me relever plus fort. Que chaque piège se transforme en marche vers le haut. Que chaque injustice devienne le théâtre de ta gloire. Car je ne suis pas ici pour plaire aux hommes. Je suis ici pour accomplir ton plan. Et si le mal tente de venir déguisé, s'il s'approche avec une apparence de bien, que ta parole m'avertisse, me donne du discernement, m'empêche de tomber. Que je ne sois pas naïf, que je sois sensible, que j'entende ta voix au-dessus du vacarme, que je reconnaisse les racines derrière les paroles, que je sache quand me taire, quand m'éloigner et quand me tenir debout. Car ceux qui vivent selon ta parole ne se laissent pas berner facilement. Ils voient avec les yeux de l'esprit. Seigneur mon Dieu, je te cherche avec une soif de permanence, avec un cœur tourné vers ce qui ne passe pas, ne change pas, ne se corrompt pas. Dans un monde où tout est instable, où les opinions changent, les émotions fluctuent et les vents soufflent dans toutes les directions, je choisis de m'ancrer dans ce qui est éternel. Ta parole, comme le dit le psaume 119, ta parole, ô Éternel, est établie pour toujours dans les cieux. C'est pourquoi je te prie, fortifie-moi pour ne pas abandonner. Renouvelle en moi le souffle que la fatigue a tenté d'éteindre. Rallume la flamme de la foi, de l'espérance, de la confiance. Même quand mes yeux ne voient aucune issue, que mes pieds continuent d'avancer, soutenus par la certitude que ta parole ne faillit jamais. Seigneur, combien de fois ai-je voulu arrêter, reculer, faire taire ma foi sous la pression. Mais chaque fois que je me suis tourné vers ce qui est écrit, j'ai été relevé. Ta parole m'a donné de la force quand je n'avais plus de soutien humain. Elle m'a redonné vie quand j'étais à bout. Elle m'a parlé quand tout le monde s'était tu.
Et c'est pourquoi je te supplie aujourd'hui, ne permets pas que je m'éloigne d'elle, que je ne la traite jamais comme une chose ordinaire, que je ne m'y habitue jamais au point de la négliger, qu'elle reste ma source de vie, mon soutien quotidien, ma boussole non négociable. Rafraîchis mon esprit pour persévérer quand tout m'appelle à abandonner. Donne-moi la conviction de Paul, ferme même dans les chaînes. Donne-moi l'assurance de Jérémie, fidèle même rejeté. Donne-moi la foi de Anne, constante malgré les années d'attente. Je ne veux pas simplement bien commencer, je veux terminer fidèle. Je veux franchir la ligne d'arrivée avec ta parole vivante en moi, formant mon caractère, guidant mes pas, soutenant mes décisions. Quand le temps semblera trop long, que ta parole me rappelle que tu n'oublies jamais une promesse. Quand le silence pèsera, qu'elle me dise que tu es encore à l'œuvre. Quand les résultats ne viendront pas comme je l'espère, qu'elle m'enseigne que tu agis au-delà des apparences. Car la vraie foi ne se nourrit pas de réponses immédiates, mais d'une conviction inébranlable dans ce qui est écrit. Et je choisis de te faire confiance, même sans comprendre, même sans voir, même quand je suis tenté d'arrêter. Seigneur, délivre-moi de la froideur spirituelle. Délivre-moi de l'indifférence qui me fait lire ta parole sans soif, prier sans ferveur, vivre sans attente. Souffle sur moi ton souffle et fais revivre tout ce qui s'est affaibli en moi. Que chaque promesse qui semble lointaine recommence à brûler en moi avec une foi vivante. Que chaque direction reçue, mise de côté, redevienne centrale dans mes choix. Que ton esprit me réveille chaque matin avec le désir sincère de te chercher, de m'emplir de ta vérité, de me mouvoir selon ta voie. Je ne veux pas vivre par émotion, je veux vivre par conviction. Je ne veux pas dépendre des circonstances pour croire. Je veux être comme ceux qui gardent la parole dans leur cœur et la pratiquent avec persévérance, même quand tout semble hurler le contraire. Apprends-moi la constance, la fermeté, la résilience. Que ta parole soit ma nourriture les jours de paix et mon refuge les jours d'épreuve. Qu'elle me garde debout quand la terre tremble, qu'elle me garde fidèle quand les raccourcis semblent plus faciles, qu'elle me garde pure quand le monde cherche à me corrompre. Renouvelle mon esprit avec tes pensées, aligne mes attentes sur ton calendrier, fortifie ma volonté par ton esprit et fais de moi quelqu'un qui ne se contente pas de connaître des versets, mais qui vit ce qui est écrit. Que ma vie soit une lettre vivante venue du ciel, où chaque attitude, chaque choix, chaque réponse montre que j'ai été façonné par ta parole. Que ceux qui m'observent discernent qu'il y a en moi quelque chose de différent, non pas parce que je suis meilleur, mais parce que j'ai été transformé par ta vérité. Seigneur, fais de ta parole mon carburant. Les jours où la foi vacille, qu'elle me nourrisse. Les jours où la douleur est forte, qu'elle me guérisse. Les jours de doute, qu'elle m'ancre. Les jours d'abondance, qu'elle me garde humble. Quand le Seigneur parle, il s'engage. Lorsqu'il révèle sa volonté, il soutient aussi le chemin. La parole de Dieu est à la fois une épée et un bouclier, une arme contre le mal et un abri en temps de danger. Elle est vivante, elle est puissante, elle nous façonne, nous purifie, nous renouvelle. Négliger la parole, c'est s'exposer. Mais vivre selon elle, c'est être gardé par la voix même du Très-Haut. Tu ne recevras peut-être pas de réponse immédiate, tu ne comprendras pas tout de suite. Mais si tu continues à marcher à la lumière de ce que Dieu a déjà révélé, tu arriveras là où tu dois être. Dieu ne donne pas de carte complète, il donne une direction pas à pas. Et chaque pas guidé par lui t'éloigne de l'erreur et te rapproche de ta destinée. Ne vis pas selon ce que tu ressens, vis selon ce qui est écrit. Ne marche pas selon l'émotion, marche selon la vérité. Si aujourd'hui tu te tiens face à une décision difficile, un contexte confus ou des attaques dissimulées, ne t'appuie pas seulement sur ta propre perception. Consulte le Seigneur, reviens à la parole, lisse avec un cœur ouvert. L'Esprit de Dieu éclaire ce qui doit être vu. La parole révèle ce qui se cache derrière les apparences. Et lorsque tu es enraciné en elle, même si l'on tente de t'abattre, tu restes debout. Celui qui aime la parole porte en lui un bouclier que le monde ne comprend pas. Car même sous attaque, il ne renonce pas. Même sans voir d'issue, il continue de croire, car il sait que le dernier mot vient du ciel et que toutes les promesses de Dieu s'accomplissent. Toutes. Celui qui prend la parole comme guide a le ciel pour allié. Mais au-delà de la direction et de la protection, la parole révèle aussi le caractère de Dieu.
Elle nous rapproche du cœur du Père, elle purifie nos intentions, corrige nos pas et guide nos choix selon quelque chose de plus grand que nous. Celui qui aime la parole ne vit pas seulement par la foi, il vit avec un but. Et ce but résiste au temps, traverse les déserts, reste debout quand tout s'écroule, car son fondement n'est pas humain, il est en Dieu. Alors aujourd'hui, avant de chercher des réponses ailleurs, retourne à ce que le Seigneur a déjà dit. Relis ses promesses, proclame ses vérités, nourris ton esprit de ce qui est éternel et fais-lui confiance. La parole qui t'a conduit jusqu'ici te conduira jusqu'au bout. Si cette parole a résonné en toi, ne laisse pas passer. Écris dès maintenant ton prénom dans les commentaires et le nom de ceux que tu veux voir touchés par la direction, la sagesse et la protection du Seigneur. Déclare que tu choisis de marcher dans la lumière de la vérité de Dieu, même quand le monde est plongé dans l'obscurité. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant. Ici, chaque jour, nous prions, nous proclamons et nous restons enracinés dans la parole vivante qui transforme, protège et conduit. Que le Seigneur éclaire tes pas, fortifie ton cœur et t'emmène au-delà de ce que tu peux imaginer, guidé par lui, protégé par lui, soutenu par lui.